save tayo kuma. Yung nakakanya tayo ti desisyon. Amen. Nakakanya tayo ti umisong na desisyon. At nun magunod tayo di jay enjoya ti Apo nga salvation. Ibiyak ito magmay sa kanya. So ano lang iti masagsagap kayo nga mensahe sa tao na haan nga umiso kapag iti wagas wenno adtang iti panakabungkod di jay magunod nga salvation. So kanya tayo is iti gagayan tayo ajay apag isu nga adtang iti panakagunod iti panakaisalamat. Hatay nga haan nga karkarna kanya tayo. Biblikali kunana nga timang surot iti nailat nga dalan ket natakton. Amo yun ay natakton nga words. Manmano. Manmano or narasay. So hantay nga mas daaw no apay nga iti kadang iti churches kayo nga kastoy ket manmano isumret. Hantay mas daaw. Nemti aramidin tayo, yaman tayo, tamay bilang tayo, aramiti manman, palakpakan na ba natin.